Isabelle Boulay-Point pendant des un voile de mystère a enveloppé la vie des. Femme rare, à la fois discrète et flamboyante, elle a toujours su maîtriser l'art de se taire quand tout le monde voulait parler. Elle a su préserver ce que beaucoup oublient, le droit au silence, le droit au secret, le droit à la beauté tranquille de l'intime. Mais ce silence-là, si délicat et si lourd à la fois, cachait une vérité que ses admirateurs, ses proches, ses amis, même les journalistes les plus perspicaces n'avaient jamais pu percer, le lieu où elle unirait enfin sa vie à celle de son grand amour. Depuis plus de 10 ans, on la voyait sourire sans tout dire, s'éloigner au moment précis où la curiosité devenait trop brûlante. Certains affirmaient qu'elle s'était mariée en secret, d'autres prétendaient qu'elle avait renoncé à l'amour pour se consacrer entièrement à sa carrière et à ses causes humanitaires. Mais Isabelle, elle, continuait de marcher dans son propre tempo, dans ce rythme lent et poétique qui lui appartenait, entre passion et pudeur. Et puis, un matin d'automne, alors que la lumière de Paris caressait les toits d'ardoise, elle a parlé. D'une voix tremblante, mais d'une clarté désarmante, Isabelle Boulay a prononcé ces mots. « Il est temps que le monde sache où battra mon cœur pour toujours. » Une phrase simple, mais qui a fait l'effet d'un orage. Le mystère se fissurait enfin. Le monde retenait son souffle. Où cela pouvait-il être? En Provence, là où elle est née? Sur les bords du Léman, qu'elle affectionne tant? Dans une chapelle perdue de Toscane? Ou dans un coin de paradis que personne ne soupçonne? Les spéculations ont aussitôt éclaté. Les réseaux sociaux se sont embrasés. Des milliers de messages, de théories, de rêves partagés. Chacun espérait deviner avant l'heure. Mais Isabelle, fidèle à elle-même, a choisi le moment, le mot, l'instant de grâce. Elle a attendu le silence du soir, ce moment où le jour s'éteint pour laisser parler l'âme. Et c'est là qu'elle a tout révélé. Mon mariage aura lieu dans un lieu où la mer touche le ciel. Où les montagnes protègent l'amour comme une prière. C'est un endroit que j'ai longtemps gardé dans mon cœur. Un lieu de paix et de promesses, Santorini. Santorini. L'île grecque de la lumière éternelle. Là où le soleil s'endort dans la mer, où les maisons blanches semblent suspendues entre rêve et réalité. Ce choix n'était pas un hasard. Il était une déclaration. Une métaphore. Une offrande. Santorini, pour Isabelle, ce n'était pas une destination. C'était une vérité. Les confidences ont alors suivi, une à une, comme des perles tombant d'un collier d'émotions. Elle a raconté que c'était là, sur cette île, qu'elle avait dit pour la première fois « Je t'aime » à celui qui partage désormais sa vie. C'était là, aussi, qu'elle avait trouvé la paix après des années de doute et de solitude. Santorini était devenu son refuge, son miroir, son éternité. Et lorsqu'elle a dévoilé le nom de son compagnon à un homme dont elle n'avait jamais montré le visage, la stupeur a été totale. Non pas un acteur, ni un homme d'affaires, ni une célébrité. Mais un écrivain, discret, passionné, de ceux qui préfèrent les mots au bruit du monde. Lui, qui lui écrivait chaque matin une lettre d'amour qu'il ne lui envoyait jamais. Lui, qui lui avait promis, un soir de tempête. Quand tout sera calme, je t'épouserai là où le ciel embrasse la mer. Ce moment est arrivé. Et Isabelle Boulay, fidèle à sa parole et à son cœur, a choisi de révéler ce secret non pas pour nourrir la curiosité du monde, mais pour offrir un message, celui de la patience, du courage, de l'amour vrai. J'ai appris, a-t-elle confié, que l'amour n'a pas besoin d'être montré pour exister. Il a seulement besoin d'être vécu. Ces mots ont traversé les écrans comme une caresse. Ce n'était plus une star qui parlait, mais une âme. Une femme que la vie avait sculptée, façonnée, parfois blessée, mais jamais brisée. La cérémonie, a-t-elle précisé, se tiendra au coucher du soleil, sur la terrasse d'une petite chapelle blanche, face à la caldeira. Pas de faste, pas de scandale, pas de parade. Seulement la mer, le vent, la lumière, et les êtres aimés. Quelques amis triés sur le volet, quelques notes de musique grecque, un repas simple, du vin, des rires. Et au centre de tout cela, elle, Isabelle, radieuse, libre, enfin apaisée. Les témoins racontent qu'elle portera une robe de lin ivoire, légère comme un souffle, signée par une maison artisanale française. Qu'elle marchera pieds nus, les cheveux défaits, une couronne d'olivier sur la tête, symbole de paix et de victoire. Un détail qui a bouleversé tous ceux qui la connaissent, cette robe a été cousue à la main par sa mère, en silence, chaque soir, pendant près d'1 an. Un geste d'amour, un fil invisible entre les générations. C'est toute Isabelle, la grandeur dans la simplicité, l'émotion dans le détail.
Dans un monde saturé d'images, où tout se dit, tout se montre, tout s'exhibe, Isabelle Boula a choisi le contraire du bruit. Elle a choisi le murmure, la lumière intérieure, la vérité du cœur. Elle a rappelé à tous que la beauté ne réside pas dans ce qu'on voit, mais dans ce qu'on ressent. Et c'est pour cela qu'elle fascine, qu'elle émeut, qu'elle inspire. Car Isabelle Boula, au-delà de son talent, de sa carrière, de son éclat, est une femme d'une noblesse rare. Elle n'a jamais cherché à dominer, mais à comprendre. Jamais à briller, mais à éclairer. Jamais à paraître, mais à être. Aujourd'hui, en révélant enfin le lieu de son mariage, elle ne clôt pas un chapitre. Elle en ouvre un autre. Celui de la paix retrouvée, de l'amour accompli, du destin accepté. Santorini ne sera pas seulement le décor de son union. Ce sera le symbole de toute sa vie, la rencontre entre la force et la douceur, la passion et la sérénité, le visible et l'invisible. Quand le soleil se couchera ce soir-là sur les falaises blanches, on dira que c'est un crépuscule. Mais pour elle, ce sera une aurore. Une renaissance. Une promesse tenue. Et dans le silence vibrant du soir, quand les cloches sonneront sur l'îlet que la mer se couvrira d'or, Isabelle Boula prononcera ces mots simples, mais éternels. J'ai attendu longtemps, mais j'ai eu raison. L'amour, le vrai, mérite le secret. Alors, le monde entier comprendra. Et dans ce moment suspendu, Isabelle Boula deviendra plus qu'une femme, elle sera une légende de grâce, de courage et de lumière. La nuit était tombée sur Santorini comme un voile de velours bleu. Les falaises semblaient flotter dans un rêve, et la mer, si calme, respirait au rythme des étoiles. L'air portait encore le parfum du vin, des fleurs et des promesses. Tout était suspendu, le temps, les voix, la lumière. C'était comme si le monde s'était arrêté, juste pour eux. Isabelle Boula, debout face à la mer, la robe effleurant le sol, ferma les yeux. Elle n'entendait plus rien que le battement de son propre cœur. Derrière elle, les rires s'éteignaient peu à peu, remplacés par ce silence sacré qu'on ne rencontre qu'une fois dans une vie, celui du bonheur absolu. À ses côtés, son mari la regardait comme on regarde une apparition. Il n'y avait ni foule, ni applaudissements, ni caméra. Seulement deux êtres unis par un secret plus fort que le monde. Les bougies alignées le long de la terrasse diffusaient une lumière d'or. Leurs flammes vacillaient dans le vent, comme des âmes en fête. Les amis, émus, observaient en silence, comprenant que ce qu'ils voyaient n'était pas un simple mariage, mais une renaissance. Car Isabelle Boula n'était plus la femme publique, la figure que tous connaissaient. Elle était redevenue ce qu'elle avait toujours été dans l'ombre, une femme fragile, libre, infiniment humaine. Le musicien grec s'est approché, un bouzouki à la main, et a commencé à jouer une mélodie si douce qu'elle semblait venir du fond des âges. Isabelle a levé la tête, ses yeux brillants de larmes. C'était leur chanson, celle qu'ils avaient entendue pour la première fois, des années plus tôt, dans une taverne oubliée, quand ils n'étaient encore que deux inconnus assis côte à côte sous le même ciel. Ce soir-là, le destin avait murmuré. Et ce soir, à Santorini, il accomplissait sa promesse. Elle s'est tournée vers lui, lentement, et a murmuré. Tu vois, tout ce que nous avons traversé nous a menés ici. Il a souri. Un sourire silencieux, plein d'admiration et d'humilité. Puis il lui a répondu, dans un souffle que seul le vent pouvait entendre. Ici, même le silence parle de toi. À cet instant précis, une étoile filante a traversé le ciel. Certains y ont vu un signe. Isabelle, elle, y a vu la continuité du miracle. Car rien, absolument rien, dans sa vie n'avait été facile. Elle avait connu les tempêtes, les désillusions, les blessures du cœur. Elle avait appris à se reconstruire, seule, dans l'ombre, loin des regards. Et pourtant, la voilà, debout, victorieuse, radieuse non pas parce qu'elle avait gagné quelque chose, mais parce qu'elle avait tout donné. Son courage. Sa foi. Son cœur. Le banquet s'est prolongé jusque tard dans la nuit. Des musiciens ont joué des airs anciens. Des enfants ont dansé pieds nus. Les rires se mêlaient au clapotis de la mer. Et Isabelle, assise parmi les siens, tenait la main de sa mère, cette même main qui avait cousu sa robe. Les deux femmes se sont regardées longuement, sans parler. Il n'y avait rien à dire. Tout était déjà compris. Ce regard contenait toute une vie et les peurs, les espérances, la tendresse inaltérable. Puis, quand l'aube a commencé à poindre, Isabelle a quitté la fête. Elle a marché seule sur le chemin de pierre menant à la falaise.
Le vent soulevait ses cheveux, la mer reflétait les premières lueurs du jour. Elle s'est arrêtée, face à l'horizon. Et là, dans la lumière naissante, elle a senti quelque chose de rare, la paix. Une paix profonde, totale, comme si le monde entier avait enfin trouvé sa juste place. Voilà, s'est-elle dit, c'est ici que tout commence. Ce n'était plus une fin, ni une consécration, mais un commencement. Le commencement d'une vie vraie, sans masque, sans peur, sans artifice. Isabelle Boula, celle que tant avait admirée pour sa beauté, son talent, sa grâce, révélait enfin ce qu'il y avait de plus grand en elle, sa lumière intérieure. Et cette lumière, ce soir-là, semblait envahir l'île tout entière. Les vagues emportaient le reflet, les falaises en gardaient la trace. Même les habitants de Santorini, habitués aux couchers de soleil les plus splendides, disaient n'avoir jamais vu pareille clarté. Ce n'était pas la lumière du jour. C'était la lumière d'une âme en paix. Les jours suivants, les journaux du monde entier parlèrent de ce mariage comme d'un événement, céleste, poétique, hors du temps. Mais aucune photo, aucun article, aucun mot ne put vraiment en traduire la vérité. Car la beauté de cette nuit ne tenait pas au décor, ni à la robe, ni même au lieu où elle tenait à elle, à cette femme qui avait su transformer sa vie en une œuvre d'art, son amour en un message universel. Isabelle Boula n'avait pas seulement célébré un mariage. Elle avait offert une leçon de vie. Une leçon sur le courage de choisir le silence plutôt que le vacarme, la profondeur plutôt que la surface, l'essentiel plutôt que l'éphémère. Elle avait rappelé, à travers sa propre histoire, que le vrai luxe, c'est la sincérité. Et que le plus beau triomphe, c'est celui de l'amour qui dure, discret mais invincible. Ce soir-là, à Santorini, le vent portait encore ces mots. J'ai attendu toute ma vie pour vivre un instant qui me ressemble. Et quelque part, au-delà de la mer Égée, le monde, ému, a compris que ce qu'Isabelle Boula venait d'accomplir dépassait tout ce qu'on pouvait imaginer. Elle n'avait pas seulement révélé le lieu de son mariage. Elle avait révélé le lieu de son âme. Il y a des soirs où tout semble s'effondrer, où même la respiration devient un fardeau. Ces soirs-là, je repense à ma famille, à ces visages que le temps a lentement effacés comme des ombres sur un mur humide. Il n'y a plus de rire autour de la table, plus de parfum de café chaud le matin, plus de bras pour me retenir quand je tombe. La maison, autrefois pleine de vie, n'est plus qu'un écho vide, une coquille où résonne la mémoire d'un passé trop lumineux pour ne pas faire mal. Ma santé chancelle à son tour, comme si mon corps s'était mis d'accord avec le destin pour s'abandonner, pour se dissoudre dans la fatigue et les douleurs muettes. Chaque jour devient un combat silencieux, une lutte contre une faiblesse qui s'installe, contre cette lenteur qui me dévore. Je me surprends à parler tout seul, à chercher dans le silence une réponse que personne ne viendra plus donner. L'âge, la maladie, la solitude, tout cela forme une marée qui monte, qui m'engloutit doucement sans que je puisse y résister. Et pourtant, malgré la tristesse, quelque part au fond, demeure une étincelle fragile, celle du souvenir, celle de l'amour que j'ai perdu, celle d'une promesse ancienne que je n'ai jamais su tenir. Isabelle, son nom résonne encore dans ma mémoire comme une prière. Pendant des années, elle a vécu cachée derrière un sourire, fuyant les rumeurs, les regards, les questions. Elle a porté en elle le secret d'une vie nouvelle, d'un amour qu'elle voulait protéger du monde entier. Je la revois, ce soir d'hiver, son écharpe serrée contre le vent, son regard perdu entre la peur et la certitude. Elle m'avait dit alors, d'une voix tremblante, le bonheur, parfois, se cache pour ne pas être brisé. Je n'avais pas compris. Aujourd'hui, je sais. Les années ont passé, lourdes de silence et de distance. Chacun de nous a suivi son chemin, elle dans la lumière qu'elle fuyait, moi dans l'ombre que j'entretenais. Puis la vie, cruelle et tendre à la fois, a continué de nous bousculer. Ma santé s'est effritée, les diagnostics se sont succédés, les nuits sont devenues longues et glaciales. Parfois, dans mes instants de faiblesse, je pensais à elle, que devenait Isabelle? Avait-elle trouvé la paix, cette paix que je n'ai jamais su offrir? Et puis un matin, entre deux battements de cœur hésitants, la nouvelle est tombée. Isabelle Boula, après tant d'années de mystère, avait enfin parlé. Elle avait révélé, d'une voix douce, le lieu de son mariage, cet événement qu'elle avait gardé secret comme un trésor fragile, un refuge contre le tumulte du monde. Ce lieu, disait-elle, se trouvait au bord d'un lac oublié, là où les montagnes se penchent sur l'eau pour y déposer leurs reflets. C'était là qu'elle s'unirait à celui qu'elle appelle l'amour de sa vie, celui qui avait su comprendre son silence, sa pudeur, sa douleur. Je suis resté longtemps à contempler cette nouvelle.
J'aurais pu ressentir de la jalousie, de la rancune, mais non. Ce fut autre chose, une sorte de douceur mélancolique, un apaisement presque. Comme si, enfin, tout trouvait un sens. Comme si son bonheur pouvait racheter toutes mes nuits de fièvre et de solitude. Je me suis surpris à sourire un sourire fragile, tremblant devant l'idée qu'elle ait trouvé, quelque part, ce que je n'ai jamais su garder, la paix du cœur. Ma famille n'est plus. Mon corps me trahit jour après jour. Mais savoir qu'Isabelle vit encore, qu'elle aime, qu'elle s'apprête à dire oui sous le ciel d'un lieu qu'elle a choisi avec tant de pudeur, suffit à réchauffer un peu mes jours gris. C'est étrange, la vie, elle détruit et elle console dans un même geste. Le soir, je ferme les yeux et j'imagine ce lac. J'entends le vent passer dans les arbres, je vois la robe blanche d'Isabelle se fondre dans la lumière, je sens la paix descendre sur elle comme une bénédiction. Et je me dis que peut-être, au-delà de la fatigue et de la douleur, au-delà du silence des maisons vides, il reste quelque chose de beau, la certitude que l'amour, même lorsqu'il s'éloigne, ne disparaît jamais vraiment. Il change de forme, il voyage, il guérit ailleurs. Alors oui, Isabelle Boula a enfin levé le voile. Elle a choisi le lieu où son cœur s'unira à un autre, après tant d'années d'attente et de silence. Et dans ce geste, j'ai trouvé ma propre délivrance. Peut-être que son bonheur est la réponse à mes prières muettes. Peut-être que, sans le savoir, elle m'a offert ce que je n'espérais plus, la paix. Il y a des histoires qui demandent du temps avant d'être racontées. Des histoires tissées de pudeur, de blessures invisibles, de rêves longtemps enfouis sous le poids des regards et des jugements. Celle d'Isabelle Boula en fait partie. Pendant des années, elle a vécu dans le secret, préservant son bonheur comme on protège une flamme fragile du vent. Aujourd'hui, elle a enfin osé. Elle a parlé. Elle a révélé le lieu où elle s'unira à celui qu'elle aime, après tant d'années de silence, de discrétion et de courage. Et face à ce geste d'une sincérité bouleversante, il nous appartient à tous de répondre non pas par la curiosité ou la critique, mais par la tendresse, par la compréhension, par l'amour. Dans un monde où tout s'expose, où la moindre émotion devient spectacle, Isabelle a choisi la pudeur. Elle a choisi de se taire, de protéger ce qu'elle avait de plus précieux. Cela demande une force immense, celle que peu possèdent encore. Il faut avoir connu la peur du jugement, la morsure du doute, la solitude des cœurs sincères, pour comprendre combien il est difficile de se montrer tel que l'on est vraiment. Et aujourd'hui, quand elle a décidé de lever le voile, ce n'était pas pour plaire, ni pour choquer, mais simplement pour être en paix enfin. Nous oublions trop souvent que derrière chaque nom, chaque visage public, il y a une âme. Une personne qui pleure parfois en silence, qui doute, qui espère, qui aime. Isabelle Boula a traversé les tempêtes du regard des autres, les blessures du secret, et elle en sort aujourd'hui avec cette lumière douce de ceux qui ont appris à se pardonner eux-mêmes. Son choix de révéler le lieu de son mariage n'est pas un simple détail mondain, c'est un acte d'amour. Un acte de confiance envers le monde, un murmure qui dit « J'ai droit, moi aussi, au bonheur ». Et nous, que faisons-nous de cette confidence? Allons-nous la juger, l'interpréter, la réduire à une nouvelle passagère? Ou bien allons-nous accueillir cette annonce comme ce qu'elle est, une preuve de courage, un appel silencieux à la bienveillance? Aimer, c'est comprendre. Aimer, c'est respecter le rythme de l'autre, ses silences, ses peurs, ses lenteurs. Isabelle n'a jamais cherché la lumière, elle a cherché la paix. Et aujourd'hui qu'elle se tient sur le seuil de cette nouvelle vie, qu'elle s'apprête à dire oui dans ce lieu qu'elle a choisi de tout son cœur, nous devrions être là, non pas pour la questionner, mais pour l'entourer. Pour lui offrir cette tendresse collective que le monde oublie trop souvent de donner. Car le bonheur d'un être humain ne se mesure pas à sa perfection, mais à sa capacité à se relever, à aimer malgré les blessures. Isabelle nous montre la voie. Elle nous rappelle que le bonheur, le vrai, naît souvent du silence, de la patience et du pardon. Son histoire n'est pas seulement la sienne, elle parle à chacun de nous. À ceux qui ont peur d'aimer. À ceux qui se cachent encore. À ceux qui pensent que le bonheur n'est plus possible. Alors aujourd'hui, ouvrons nos cœurs. Réapprenons la douceur. Cessons de juger ceux qui choisissent de vivre à leur manière. Derrière chaque sourire, il y a une histoire que nous ne connaissons pas. Derrière chaque silence, une douleur que nous ne pouvons mesurer. Isabelle Boula a choisi l'amour. Et c'est tout ce qui compte. Puissions-nous, à travers son geste, retrouver un peu de notre humanité perdue. Puissions-nous apprendre à aimer sans condition, à respecter le mystère de chacun, à offrir notre bienveillance sans attendre rien en retour.
Le monde n'a jamais eu autant besoin de compassion, de chaleur, de vérité. Isabelle nous en donne l'exemple, elle n'a pas cherché à briller, elle a simplement voulu être heureuse, libre, aimée. Et c'est à nous, maintenant, d'être à la hauteur de cette sincérité. De la regarder, non pas avec curiosité, mais avec admiration. De lui souhaiter, du fond du cœur, cette paix qu'elle mérite. Que ce mariage soit pour elle une renaissance, un souffle nouveau. Et que son histoire, humble et lumineuse, nous rappelle à tous une vérité simple, aimer, c'est comprendre. Comprendre, c'est guérir.